Hello, ka nam mipite ho jouse nabon un nilhah pha kahin lemin ahi. Mi bangin thusei them hih jongleng tuni chanin ka channel ho hi ngailutna neitah in neina vetpi jal un. Nachung uva kipana sangtah kahin phong in, tunia hin chomcha khat in nakihoulim khom u tiuvin. Chua nakihoulim khom ding uva kadei chu, eiho hin gamtum idei tahtah uva le ipi ibol uva hi gamtum imu thei ding ham chi thu ahi, chomcha khat sei them hih jongleng kahetna khamkham a hi tuni hin kahin sei ding ahin. Hijeh chun thu hi sei tam talouvin, a video langpang hi ana pan pai u tiuvin, ana kihoulim pai tau te na. Chua hi kasei nom chu gamtum ahilouleh kivaihopna tum hi muna dinga hi ipi ibol uva, kivaihopna gamtum hi imu thei ding ham ti hi tunia hi kasei nom ahin. Chi hi amasapen a hi eiho hin government, Manipur noiya government state service ho hi chu jouse ihai ding u, chuban le igamvah ho ti ve ta, amaho jouse jong SoO hi extend louva, keihon gamtum kadei tauvin, gamtum achoma kivaihom ding kadei tauve, hijeh chun SoO hi extend kabol talou ding ahi tia ipan thei lou vang chu chance hoitah ahi in na. Chance hoitah kanei tabang ho hi ibol uva, Manipur noiya service bol ho jouse ihai ding u, chuban le amaho min phot phot a service um jouse chu ingah uva le, dacham louva ithil dei u ipen hi mu thei dingin umin. Eiho hin chance lentah hi imiss u hitauvin, imiss tauve kiti jongle kijou lou ding ahin na. Chance um laiya hi gal le tol chance kikaptu hat laiya chance hi tam ahin, hinla chu chu khatchan ina boipi pouvin, chu chu i service u chu pama isauvin, koimachan i service hi hai jong inom go pouvin, chuban le samsau ho jong SoO hi sah nalai chu extend be kanom tapouve tin ga pang leu hen, alou thei louva hi gamtum hi imu ding uvin kagingcha in na, ken ajeh chu min gamtum adel tahtah uva le miho hin gamtum adel uva le ipi abol ham na. Amaho hi gamtum ibol a le galkap ngaiyin, chuban le amaho noiya bahkai kikhai lai service bol jouse jong hai ngaiyin. Hutia le min Kukite o tabang lunggel anei uvin, hitabang ho hi anei uve ti hi min ahet thei ding ahiuvin. Tua hiho hin gamtum mu sanga i service i it uvin, chuban i sum mu ding u tan di pa hi i it jo jiuvin, chi ahi. I chunga achoma vai kihop ding hi imu, choma vai kihop ding hi imu tah sang uva chu chu mu lou ding joh inom jo uvin. I kamsung uva chu mu kanom ve nati soh kei ding u ahivanga, atahtah chu nalunggil uva hi koimachan mu ding kanom pouve nati soh kei ding u. Ka service ka atan sangin gamtum joh hi mu dau te jong ti do. Gal inei sung uva hi mi tamtah pi hin in le lou tampi ichang un, chuban le iji ngaitah ahilouleh icha ngaitah, itu ngaitah, ipa ngaitah, ilhaso dimset a um ahin na, chuban le igal jeh uva hi mi tampi chapang hihen lang lekha sim hong tampi a career le kisuse gam na, se gam ahitai. Chu hi iga gel a tua eiho hin peace thu hi isei sei jeng pau hi, abul atil a chun peace ana hi thotho ding le abul til a chun peace ana sei ve hen lang hile, tuni hin ichateu, ijiteu koimacha athi amang jong kium pon tin, ichate career jong khatcha se ponte kati nom hi. Imu lou di thotho uva le abul atil a chun thi hi kibol long le iche sao jou lou ding hi ti hi kihe soh kei tho ahin na. Chu hin apet pet na hin ima jouse kisutupna nen tua hi ima jouse kikhel nunga eihon peace ho iga sei le leu ahilouleh ithi mi tamtah pi in le lou kihal chai, mi tampi thi le manna kitoh chai. Chu nunga hi eihon peace iga sei sei u hi kagel a le thangtom um in na. Chiti thotho chu abul a chun bol leu hin iti ham. Ale chong hi eihon sumholna khat a inei u ham, sumholna a business a inei u ham, gal hong hi. Gal ho eihon politics a inei u ham, Ahilouleh sum holna inei u ham na. Hiche hoitah in gel uvin. Chapang ijat career se a, chuban le aji ngaitah ijat thi a, achapa ngaitah ijat thi ham. Tunia hin hoitah in gel uvin. I movement u la koima chan hitabang hi kichepi di, chepi tahtah ute, ahilouleh bolpat tahtah ute ti la koima cha kium lou. Athu maimai asei action a jui di koima cha kium lou. Chijeh a inam sung u ahilouleh idinmun u kicheh lou ahin na. Akichehna dinga chu ipi bol ngai ham. Tua kasei ho jouse hi bol leu hen kicheh ding hin le. Chuho chu khatcha ibol nom lou diu. Chuho chu bol tah sanga bol lou joh nanop nalai diu. Chijeh a hi thil idei itup pau hi ichan jong imu lou ding u kiti jongle kajou lou ding ahitan. Tua hi veve lou chun eiho jon amaho lung kihol ta, amaho nopna ipi ham, nangho lung ipi ham ti joh ho iboipi u hitan. Eihon SAU ti chu kiboipi talou. Meitei te lung hol a kimatha, Meitei ten ipi angaito, ipi adei u ham ti bou hi eihon iboipi u tahin. Hiche igel a le vang chu pohnat um tah ahin. Chua hi kasei nom chu ipi chang ahipon. Hitabanga hi abul atil a chun peace nasei nom thotho uva abul til a chu ipi dinga nasei lou uva tua vaikho nunga hitabanga peace thu a hi nanop phat phat leu. Meitei chapa khat igamsung vang uva, pon nasilpi u toh, nalam u toh, ti nabol u ham. Hitabang di thotho abul til a chun ima jouse keihon kabol khel tauve, keihon chamna hi kadei tauve nati mo u ham, tua hi ipi dinga tabanga nom u ham. Eimite hi ijat in thu kisei jongle bil lang khat a ingai uva, bil lang khat a ipotsah u na. Mi thusei uva hi dan dan a ingai ngai ngai diu, ahivanga chu ingai pau chu ithulah diu ham, ithulah kit lou nalai hin na. Tekahna film khu navet u khu ipi mat lama film khu navet ham, film a kona najildoh thei khu ipi ham. Film a khu ase lai lai khu jildoh ding ahipon, apha lai lai khu jildoh ding ahin. Gal sunga hung eiho hin, apha lai lai kijildoh lou, ase lai lai kijildoh, asum dei lai lai kijildoh, tabang chu hijeh ahi, tuni chana i movement pau hi, hita hi na. Isip cha den hita, chijeh a imacha ichal thei talou hiti jong hi kasei nom in. Thu isei, sei tam pung ni isei tam a le. Thil hi isei hel jong kium nom, aum nom in. Hijeh chun thu hi tam sei pong katin tunia kalunggel kapohnatna khan seidoh chu hichan chu itan tin. Chua chun sei hel, sei val um a le kingaidam u ti bou. Phat dang kit dang le video in kimuto khom taute.